¿Cómo se despertaba la gente a tiempo antes de los despertadores? Durante la Revolución Industrial existía una profesión extraña. Hablamos de los knocker uppers. Estas personas cobraban por despertar a quienes dormían profundamente. Pero espera, ¿cómo lo hacían? Con una cerbatana disparaban guisantes secos a tus ventanas. Increíble. O si no, usaban un largo palo. Imagina eso. Eran despertadores humanos. Pero ¿y si no despertabas? Lo peor es que era su trabajo. Así es, una vida despierta por un simple disparo de guisante. Increíble. ¿Te imaginas un mundo así? Piensa en ello la próxima vez que inhales el aroma de tu café. Despertar nunca fue tan dramático.